Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръанда абулебго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Инналлагьа ва малаикатагьу юсаллуна гӀалан набий. Я айюгьаллазина аману саллу гӀалайгьи ва саллиму таслима». Ай хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас гьединго малаикзабазги аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салават битӀула. Цинги, я гьав иман лъурал гӀадамал, ай нилъедехун, бусурбабаздехун, муъминзабаздехун хитӀаб гьабун, абулебго, нужеца аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салаватги битӀе, саламги битӀе. Салават-саламалъул хиралъиги нилъеда гӀемер бицунаги рагӀуна, бугониги я мавлид моцӀги бугелъул, баракаталъе букӀине жакъа салават битӀиялъул кинаб хиралъи бугеб, гьеб ракӀалде щвезабун дагьабго бицинабизе бокьун букӀана. Гьанже аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салават битӀиялъул чанго батӀаял сигъаби рукӀуна, чанго батӀаяб къагӀида букӀуна салават битӀулеб, гьеб кинаб куцалъ битӀаниги, щибалъулъ цин битӀиялъулъ мунфагӀатги букӀуна, цинги гьелда доб битӀарав чиясул ракӀалда нур базабиялъе сабаблъунги гьеб ккола, цинги авалъиялъул нухаве лъугьарав чи Аллагьасде щвезавиялъе, Аллагьасде гӀагар гьавиялъе бугеб нухги ккола салават битӀи. Цинги лагъас гӀемерал лъикӀал гӀамалал рукӀуна лагъасул гьарулел, ай инсанас гӀемерал лъикӀал гӀамал гьарула, цинги дозул цо-цо гӀамал Аллагьас добе къабул гьабула, къабул гьабулебги букӀуна, цо-цо гӀамал къабуллъичӀогонги хутӀула. КъабуллъичӀогонги доб букӀине рес буго чанго батӀаяб гӀиллаялъ, гьас мунагьал цӀикӀкӀун букӀина, ялъуни цоги гӀиллаялъ букӀина, ялъуни шартӀал тӀурачӀого букӀина, амма салават битӀин абулеб буго, аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеца битӀулеб салават, гьеб кинисахун битӀаниги Аллагьас къабул гьабулила. Аллагьас къабул гьабиялъе гӀиллаги буго, доб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀодо гьавун. Ай аварагасе битӀулеб салаватлъида хадуб, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀодо гьавун, Аллагьас доб битӀараб салават кинаб битӀани, кинса битӀаниги, кин битӀаниги доб къабул гьабулила. Гьанже салават битӀиялъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ рачӀарал хӀадисал гӀемер руго, гьезул хӀасил, ай гьезул хӀадисазда рачӀарал гьелъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ, тӀоцебесеб иргаялда дов салават битӀулев чи, гьев ккола Аллагьасул амруялда нахъвилълъунев чи. Аллагьас Къуръанда абулебго, нужеца салават-салам битӀейин абун. Гьелеб Аллагьасул амруялда нахъвилълъунев чи ккола аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салават гӀемер битӀулев чи. Гьединго салават битӀиялъул пайдабаздасан ккола: «Салату малаикатиллагьи гӀалал гӀабди ма дама юсалли гӀалайгьи». Аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, лагъас салават битӀула бугебгӀан заманалъ, малаикзаби доб салават битӀулев чиясе салават битӀула рукӀинила. Салават битӀараб мехалъ, лагъасе доб битӀараб цо салаваталдалъун 10 лъикӀлъи Аллагьас хъвала, гьединго 10 мунагьги досул чурула, гьединго даражаги 10 нухалда лагъасул Аллагьас цӀикӀкӀине гьабула. Гьединго салаваталъул хиралъиялдасан ккола: «Кавнугьу саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам шафигӀан ва шагьидан лил мусаллина гӀалайгьи явмал къиямати», дов салават битӀулел чагӀазе авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, шафагӀат гьабулевлъунги, дозие нугӀлъунги ахир къиямасеб къоялъ вукӀин. Ай ахир къиямасеб къо кколаха, кинавниги жиндирго нафсалъул ургъалидаги ругел, захӀмалъи къварилъиялдаги ругел, кисанда кумекинги рукӀунеб, гьелеб къоялъцин аварагасде гӀемер салават битӀулев чи, гӀалайгьиссалату вассаламасде, гьесие аварагасул шафагӀатги щола. Гьединго салават битӀиялъул хиралъиялдасан ккола: «Бараату минан нифакъи ва бараату минан нар». Салават гӀемер битӀи, гьеб буго лагъ мунафикълъиялъул, нифакъалъул гӀаламаталдаса, ай мунафикълъиялдаса дов цӀуни, гьединго жужахӀалъул цӀалдаса дов цӀуниги. «Аннал мусаллия юскинугьу Аллагьу тагӀала магӀа шугьадаи явмал къияма». Ай ахир къиямасеб къоялъ Аллагьас салават битӀулев чи гьединго шагьидзабигун цадахъ вахъинеги гьавула, гьелгун цадахъ чӀезеги гьавула. Ай шагьидзабазул даражаги Аллагьас салават битӀулев чиясе кьела. «Иннал малаиката иза важаду хӀалкъатал мусаллина яхӀуффуна бигьим ва ягъшунагьум биррахӀма». Малаикзабазда салават битӀулел гӀадамал ратараб мехалъ, малаикзаби дозда сверунги лъугьуна, цинги Аллагьасул рахӀматалъулъ дов чагӀи тӀерхьинеги гьарула. Гьединго салават битӀи: «Ал-амну мин сахатиллагьи», салават битӀи буго Аллагьасул ццин бахъиналдаса вагъ цӀунулеб жо. Ай, ццин бахъиналъе сабабал гӀемерал рукӀуна. Цинги Аллагьасул амруялъе мутӀигӀлъи вагъас тараб мехаца, мунагьал гьарураб мехаца, дов мустахӀикълъулаха Аллагьасул ццин бахъиналъе. Гьеб Аллагьасул ццин бахъин, цинги додаса божилъи вагъасе абулеб жо буго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салават битӀи. وسبب لثقل الميزان وللأمن من العطش يوم القيامة. Гьединго лъикӀал гӀамал цӀалел, лъикӀал квеш гӀамал цӀалел цӀадираби, гьеле лъикӀал гӀамал цӀикӀкӀинариялъе сабаблъунги ккола аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салават гӀемер битӀи, гьединго ахир къиямасеб къоялъ цин къечалдасаги цинги вагъ хвасар гьавулеб жо ккола аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемер салават битӀи. Гьединго гьелъул хиралъиялдасан ккола: من صلى 100 مرة في كل يوم قضى الله تعالى له 100 حاجة، 70 لأخراه و30 لدنياه. Ай, 20 жаниб щибаб къоялъ 100 салават битӀулев чи, Аллагьас гьесул 100 хӀажат тӀубалила. 170 хӀажат Аллагьас гьесие ахираталда тӀубазеги тела, 30 хӀажат Аллагьас гьесул дуниялдаги тӀубала. Гьанже салават битӀиялда даимлъиха щибаб къоялъ кидаго салават битӀулевлъун вагъ вукӀин, гьеб бугила тӀубараб сордо-къоялъ гӀибадаталда вукӀин. Ай, гьеб тӀубараб сордо-къоялъ, сардилъ чи кьижулаха. Гьанже сордо борчӀун цин къоялъ заман гӀадада биччачӀого гӀибадат гьабурав чиясул мисал буго салаваталда даимлъи гьабулев чиясул мисал. Гьединго аварагасде салават битӀи, гӀалайгьиссалату вассаламасде, гьеб ккола Аллагьасе рокьулел гӀамалаздасан цин бищун лъикӀаб гӀамалги. وأنها زينة المجالس, мажлисал берцин гьарулеб жоги ккола аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салават битӀи. Мисалалъ босун, данделъила цо бакӀалъ чай гьекъезе рукӀа, цинги яги хабар бицине рукӀа, мажлисал хвезарулел, мажлисал цинги квешаде буссинабулеб жо бугоха гъибат гьаби, бугьтан гьаби, чиясда нахъасан кӀалъай, мунагьаца нилъго цӀеха. А мажлисал берцин гьарулеб жо буго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салават битӀи. ونور يوم القيامة, ахир къиямасеб къоялъ нурлъунги букӀина аварагасде нилъеца битӀараб салават. ونور على الصراط, сираталъул кьо бахунеб мехалъ гьенибги канлъи гьабулеблъун нурлъун букӀина нилъеца аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, битӀараб салават. أنها سبب لإجابة الدعاء وسبب لنجاة المؤمن من خطئه طريق الجنة. Гьединго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салават битӀи, гьеб буго вагъас гьабулеб дугӀаялъе жаваб гьабиялъе сабабги, гьединго алжаналъуве ун, алжаналде бугеб нухалдаса дов мекъи ккунгутӀиялъе сабабги буго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемер салават битӀи. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда абулеб буго: «من صلى علي كل يوم ثلاث مرات», ай жинде щибаб къойил, щибаб къоялда жаниб лъабго нухалъ жинца салават битӀулев чи, «وكل ليلة ثلاث مرات», щибаб сордоялъги лъабго нухалъ салават битӀулев чи, «كان حقا على الله تعالى أن يغفر له تلك الليلة وذلك اليوم». Аллагьас гьев чиясул гьеб къоялъулги, гьеб сордоялъулги гьесухъан ккарал мунагьал Аллагьас чурила. Доб Бану Исраилазул заманалда вукӀунго цо чи жиндирго нафсалда зулму гьабулев, ай мунагьал гӀемерав, гьедин квеш хьвадулев чиха. Гьанже дов хвараб мехаца цинги гӀадамаца рехун тунго, дов вукъичӀогун, щибго гьабичӀогун рехун тунго. Гьанже цинги Аллагьас Муса аварагасде, гӀалайгьиссалам, вахӀю гьабулеб буго дов вукъейин абунха, чуризеги чурун дов вукъейин абун. Цин долъие додинаб досие хиралъи щвеялъе цинги гӀиллаги букӀанила, доб Таврат рагьараб мехалъ, Муса аварагасде, гӀалайгьиссалам, рещтӀараб тӀехь Таврат рагьараб мехалъ, цин доса доба МухӀаммад аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀарги батараб мехалъ, дос аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салават битӀула. Гьелеб салават битӀиялъул хиралъиялъ гьададин Аллагьас амру гьабула, дов кигӀан мунагь гьабулев вукӀун ватаниги, Аллагьас Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, амру гьабулеб буго дов чи чурун вукъейин абун. Гьединго салаталъул хиралъиялъ хӀакъалъулъ бицин гьабураб къиса буго, гьаб рехсолеб буго Канзул Иддихар, цинги Ал-ГӀакъду Самин, РимахӀу ХӀизби РахӀим, гьал тӀахьазда рехсолеб буго гьаб къиса, салат битӀиялъул кинаб кӀвар бугеб, кинаб хиралъи чиясе щолеб, кинаб пайдаги букӀунеб. Доб хӀежалъул заманалъ цо чи вихьулев вуго, гьанже хӀежалде араб мехалъ щибаб бакӀалъ гьабизе бихьизабураб дугӀаги букӀуна, щибаб бакӀалъ щвараб мехалъ гьабулеб хасаб дугӀа букӀуна. Гьанже цо чи вихьулев вуго, дова щиб бакӀалъ кканиги, кинаб бакӀалъ вугонигиха, кидаго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салат битӀулев. Гьан досие абураб мехалъ, дуца гьеб щибаб бакӀалъ бихьизабураб, ай аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, бачӀараб бихьизабураб дугӀа щаян гьабулареб гьикъида, дос абулебго жив гьедунгила, أن لا أترك الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم على أي حالة كنت, ай щиб хӀалда дунгониги, дица аварагасе битӀулеб салат течӀого букӀине, кидаго салат битӀулеллъун дун вукӀине, дун гьедунгин абула дос. Гьан долъие гӀиллаги бицунебго, досул эмен хвараб мехалъ, до гьалав салат битӀулев чиясул эмен хвараб мехалъ, гьанже до инсул гьумералдасан до партал нахъе босараб мехалъ, доб тӀад бан букӀараб жо хасса, дов инсул гьумер бихьулебго инсанасулго гуре гьумералдаха. Ай дос гьарулел рукӀарал мунагьазе гӀоло, дос гьарулел рукӀарал чӀахӀиял мунагь сабаблъун, досул гьумер цинги хӀайваналъул гьумералде додин сверизабун бихьун буго доса добха. Гьанже дода ракӀ бакъван пашманлъун вукӀарав дов кьижаралъув авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, макьилъ вихьулев вуго досда. Цинги доб гӀилла гьикъизеги гьикъулебго дос додин доб ккеялъе гӀиллаха, эмен додин щай дов лъугьарав. Цинги дов кӀунго, цин досул мунагь букӀанила цинги гьаб риба хӀалтӀизабиха. БичӀчӀунеб простой мисалалдалъун бачанхъа, нилъеде мисалалъ босун, налъи гьарун цо чи вачӀараб мехалъ, хӀажатавги вукӀун, цинги нилъеца гъосухъе кьола буго налъи, нахъ босинабизе заман щвараб мехалъ, определённый цо часть тӀаде гъоса тӀадги лъунха, 1000 гъосие кьолеб, гъосие хӀажатаб налъи 1000 букӀун батани, гъосие условиеги лъолеб буго, нахъ босинабулеб мехаца, цинги тӀаде 500 букӀа, цоги 1000 букӀа тӀаде кьезе шартӀги лъун гъодин кьолебго. Цин гьединаб жо гьабулев чи вукӀунго доха, цин дол доб гьабиялъ додин гьумерги хисун буго досуха. Киниги дов чи вукӀунго кидаго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салат битӀулев. Гьадаб салат дос битӀиялъул хиралъиялъ, дос салаталъул хиралъиялъ, дов чиясе аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кумек щун, дов гьумер досул букӀухъе Аллагьас буссинабун буго. Цин дол доб бихьарав довас, цин дос дов гьедулев вугоха жинца киданиги, гьедунгила жив кищи бакӀалъе кканиги аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, битӀулеб салат течӀого букӀине. Ну, гьанибсан нилъеда бичӀчӀине бегьуларо, диналъул вацал, бокьараб квешлъиги гьабила, аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салатги битӀун цинги гъолъул хиралъиялъ дир доб чурилайин абун. Гьеб цин гьединаб пикругун гьеб гьабуна, гьеб букӀуна дин махсараде кквей гӀадинаб жо букӀунеб, цин гьелъухъги чиясе мунагьги букӀуна. Гьанже Аллагьас аб хирияб моцӀалда жаниб, цинги гӀемер аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салат битӀун, гьаб моцӀ къачӀазе, цин лъикӀаб гӀамал гӀемер гьаризе нилъее киназего тавфикъ гьабеги. Цин Аллагьас нилъ киназего хӀакъаб хӀакъаблъун бихьизе, гьелда нахърилълъине, батӀулаб батӀулаблъун бихьизе, гьелдаса рикӀкӀалъизеги тавфикъ гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.